Neli kasorsa kangton kali apot, ahok alam si kaningje apot, Karbi Recho aphan ta puthot ningje thulo, kedamtang video ta ephong neli mention ponlo, non ta mention pon thulo. Isi recho pulote aphrang ateng monarch, mate monarchy ahut adin matha dam pulote, recho pulote akhei amonit, alongri, alongle phelang kacharai kom abang, mati di, sitame non pirthe, non apirthe abang ke lapu kalilo. Sitame nelitum ke isi culture kachinghon pusi non ta recho aphan arpu pibom lang. Lasi recho aphan ta neli pulo, nangli ta isi longle acharai kom alam aphuthak ke nangli ta isi contribution do nangji. Council ahin nang, council along bang jok le kangni, non kangni, punon mo aphrang kangni, to han ta kata pangso ang nang nanglitum ta. Nelitum longle charai kom ning han pote lason son, nelitum lason son a-resolution vanlo, nang pass pinot, accept vek nangpo lake, neli Karbi Recho si kaningjelo pu. La-an a-power utilize ekthe ma nangli. Neli pulo, neli ke nangli opinion nangkarju kali, neli opinion si nangkethan. Kroi kroikre lake nanglitum own nangmethang fundamental rights do, neli ke fundamental rights do, nemethang own opinion kache-share aphan ke lasi ningjelo. Longle thak ot nangli sopo, nangli sopi aphan ta equal right pi pinot thak thak ot nangpudunde. Sitame kengsang aso aphan kedo, mane kengsang aso aphan kedo lo kachupilo arloso aso aphan pulote council pensi direct ingthanpong, ingthanpong. Karbi Recho ahin pensi direct DO letter palephit, palephit ning. Pilo nang, nangkhangdunde, nanglitum nangning hang, nangning chedok, nangning, nangtum hem isi kachedon apotsi chepilo po. Sitame Karbi alongri charai kom nangji alam aphuthak pen nangli sopi aphan ke longle arai rai avelo, kedo-an adim ta ingthan-etlo, nangli sopo aphan chepi-etnon, ba nangli methang asarpi sarbura ta hadi nangmethang ako, nangmethang amen chepithu-etnon lake. Poisa 1 toka ta damdelo, council ahin pen itum longri khei ke charai kom asong atum pen punon, latum pensi itum angton 1 toka 2 toka khorcha itum khorcha lapo. Sitame labangso alongle amen ke kengsang aso aphan padam longle. Pura hedi, isi resolution, isi kopine a-rules a-law pass thekthe ma non anta. Thekthe puta nangthannon, pibomot, pibomot, ne jongjong ke neli ingjirpi aphan lason son puke neli ke kroi masi kroide, hem isi pen kalte chebong dodi, neke lason ke pi ta pinde, longle kekhok, longle kecharai pu alam kali. Neli men nangpipe nang kalte ha bang jangreso mane than pidaji kalite. Hem arlo si lason nangklembom, kachesong dum bang ha border bang thibom avi bubom. Jail kejang. Mepik alam lo. Choro lo neli. Neli chardet. Ingtung pikan lo, choro lo. Klembom tha lason le. EM kedo atum ta, kedotang atum ta lapulo, dobom ta lason le klembom mon, kevang atum ta lason le klembom mon. Tax rung chot, revenue tax rung chot non. Company vang pen longle pidun ra poisa nangjep thap chot non. Well done. Visionary. Amonit si bui plak lo Karbi Anglong ke. Non temporary matha pote neli ningje alam nanglitum nangchedon dunde ta thek. Temporary matha nang, temporary happiness, temporary a-pleasure si matha pote di. Congratulations. Mo ningkan 50 ningkan 100 phi chiru tha. Nangpar ke. Dei. Kardom.